Remont işlerini geçirdilär büük salada, düzüldü sţenanın altı, neredä teatronun tertipleri bulunêrlar, hem yapıldılar eşiklär pandus gibi, ki hepsi uysun yangın korunak tehnikasına. На сегодняшний день 2 миллиона 747. Harcanıldı 2 milion 747 bin ley, angılarına paraları geçirdilär kapital investiţiyalarından 2019-cu yılda. Bu paraları geçirdi Gagauziya Halk Topluşu hem belli etti onnarın uurunu. Büün salaylan kullanabileceklär işçilär bütündän. Teatro çalışannarı da artık zanaatına bakabileceklär. Komrat kultura evindä işleer hertürlü incä zanaat bölümleri hem bölükleri. Onnarın yakın 11-i. Burada 500 uşaktan zeedesi üürener. Bu uur için dä yapıldılar koşullar. Hepsi standartlar kullanıldılar hem normalar. Onnar kontrol edildilär uzmannarlan tehnika bakılmasından sora. Biz eminiz, ani hemen gidärseydik da açarsaydık eni girişi, en kısa zamanda kultura evimiz başlayacek işlemää. Da artık işleyecez diil dışarda sokaklarda, ama burada büük sţenada, islää koşullarda. 2023-cü yılda Baamsız Devletlär Birliin kultura merkezi olacek Komrat kasabası. Herliim Gagauziya üüsek uurda temsil edärsä dä kulturayı hem becermeklerini, ozaman olacek kolaylıklar teklif etmää başka halklararası olaylar içindä memleketleri büük yortuların geçirmesinä, nışannadı Gagauziyanın başkanı. Особое внимание уделяется развитию культуры. Для нас очень важно, чтобы наша молодёжь имела возможность себя. Gagauziya lääzım üüsek uurda hazırlansın. Bütün yıl kultura olayları geçirileceklär burada. Biz lääzım bu uuru gösterelim, çünkü şindiyä kadar kultura merkezleri oldular büük kasabalar. Şindi bölä kolaylık artık var Komrat kasabasında. Tehnika bakmasından ileri biz lääzım bakalım barabar düzmäk bakannıınnan. Benim bakışıma görä, hepsi ii yapıldı hem hazır kullanması için. Yakınnarda bu düzünün kapuları açılaceklar işçilerä hem siiredicilerä deyni. Remont işleri kultura evindä çekettilär taa 2017-ci yılda. Finans yardımını ozaman verdi Türkiyenin hükümeti. O kadar ki tehnika bakmasından sora bulundu çok yannışlıklar. Nedän sora avtonomiyanın kuvetleri kararladılar geçirmää kendi bücetindän paraları, ki doorutmaa yannışlıkları. Ozaman da karar verildi düzmää teatro işçilerinä deyni da sţena arkasını hem büük sţenayı yapmaa, eşikleri dä pandus gibi. Anna Altıyeva, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.